Dè nì mi ma chaill mi an t-each, ma chaill mi an t-each a robh mo chreach? Dè nì mi ma chaill mi an t-each, an deachadh mi a Mhàlaigh? Dè nì mi ma chaill mi an t-each, a chionn gun robh a sheòrsa math? Dè nì mi ma chaill mi an t-each 's nach fhaca mi fear na h-àite? Thug mi ghart a bhoireann, thug am fear seo do Tholachan, 's an tòisich thu ri cur is ram na daoine up an àite. Thug mi dhan a' fhèill thu 's a' choin, cha d' fhuair mi ris a' chois, 's an tòisich iad ri breabadh orm 's na tuigeann fhèin a' gàire. Feasgar math. Dè tha dol? An-diugh bidh sinn ag obair air leasan 15. Can a-rithist e, a-rithist. Say it again, again. In other words, revision. Most of today's programme will be taken up with the revision sketch from chapter 15 of the Can Seo book. It's on pages 65 to 69. A bheil leabhar Can Seo agad? Greas ort. Hurry up. Greas ort. A Chatrìona, thoir dhomh an leabhar agam. Càit a bheil e? Chan eil fhios agam. Greas ort. Dè seòrsa leabhar? Leabhar Can Seo. Feumaidh mi e an-diugh. Greas ort. Càit an do dh'fhàg thu e? Bha e air a' bhòrd an-raoir. Greas ort. Uill, chan eil e an sin a-nise. Siud e. Càite? Tha e an siud, ri taobh a' chupa agad. Tha mi duilich. Tapadh leat. A bheil thu deiseil? Glè mhath. Facal ùr, a new word. Facal ùr, an-dràsta, which means just now. An-dràsta, just now. Halò? Mise Calum. Mise Tormod. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leat. Ciamar a tha thu fhèin? Ò, glè mhath. Cò às a tha thu? Tha mi à Glaschu, ach chan eil mi a' fuireach an sin a-nise idir. Càit a bheil thu a' fuireach a-nise, ma-thà? Tha, ann an Steòrnabhagh. Dè tha thu a' dèanamh an sin? Tha mi ag obair air bàta beag. Ò, cò tha ag obair còmhla riut air a' bhàta? Tha Alasdair MacLeòid. Alasdair MacLeòid? Duine mòr. Tha e glè mhòr. Tha fhios agam. Agus a bheil sibh a' dèanamh gu math air a' bhàta? Chan eil sinn a' dèanamh dona idir. Càit a bheil thu a' dol an-dràsta? Tha mi a' dol dhan bhùth. Tha mise a' dol dhan bhàr. Tha, agus mise, chì mi an sin thu. Glè mhath. An robh thu a' tuigsinn siud? Glè mhath. In this next part of the sketch, you'll hear an expression you'll find very useful. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. I'm learning Gaelic. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Try the rough phonetics first. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Now the Gaelic. Can seo. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. I'm learning Gaelic. You'll also hear Beurla, which means English, the language. Beurla, English. Na rudan, the plural of rud, thing. A dhùineas, which is a form of the future tense of dùin, shut. Nuair a dhùineas a' bhùth, when the shop will shut. Co-dhiù, pàirt a dhà, anns a' bhùth. Thig a-steach. Tha e fuar an-diugh, nach eil? Tha gu dearbh, tha thu trang. Tha, tha mi a' glanadh na h-uinneig seo, ach tha mi deiseil a-nise, tha mi a' smaoineachadh. Dè do bheachd? Tha e glè mhath. Dè tha dol? Chan eil mòran. Cha robh duine a-staigh an seo an-diugh ach thu fhèin. Cha bhi thusa a-staigh an seo tric. Cha bhi, tha mi a' fuireach ann an Steòrnabhagh. Agus cò às a tha thu? Tha mi à Glaschu. Agus tha Gàidhlig gu leòr agad. Uill, tha beagan agam. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Agus am bi thu a' fuireach fada ann an Steòrnabhagh? Dè? A bheil thu gam thuigsinn? Chan eil, tha eagal orm. Tha thu a' bruidhinn ro luath. Can a-rithist e. Am bi thu a' fuireach fada ann an Steòrnabhagh? Tha mi duilich, tha mi gad thuigsinn a-nise. Tha mi a' smaoineachadh gum bi. 'S toil leam e. Ò, tha e glè bhrèagha ceart gu leòr. Uill, tha a' Ghàidhlig agad uabhasach math co-dhiù. Tha mi math gu leòr air leughadh agus sgrìobhadh Gàidhlig. Ach chan eil mi uabhasach math air bruidhinn, tha eagal orm. Chan eil thu dona idir. Seall mise. Tha mi a' bruidhinn Gàidhlig fad an latha, ach chan urrainn dhomh sgrìobhadh Gàidhlig. Seadh? Chan urrainn. Bidh mi a' sgrìobhadh mo litrichean ann am Beurla. Ach co-dhiù, dè tha thu ag iarraidh? A bheil càis agad? Tha. Tha pìos math an seo. A bheil cus ann? Chan eil, bidh sin ceart gu leòr. A-nise, thoir dhomh botal bainne. Agus ìm. Am fear seo? Bidh sin glè mhath. Agus pacaid tì. An tè seo? Cha toil leam an tè sin idir, tha eagal orm. Thoir dhomh an tè ud. Glè mhath. Seo. Tapadh leat. A-nise, a bheil uighean agad? Tha. Dè seòrsa? An fheadhainn mhòra. Seo. Agus dà phacaid briosgaidean. Dè seòrsa? Seòrsa sam bith. An toil leat an fheadhainn seo? Tha mi duilich, cha toil. An fheadhainn seo? Gabhaidh mi iad sin, is toil leam iad. Dè na tha na rudan sin ma-thà? Not agus 80 sgillinn. Sin agad e. Tapadh leat. Tha mi a' falbh ma-thà. Tha mi a' dol sìos don bhàr a-nise. A bheil? Tha mise a' dol sìos mi fhìn nuair a dhùineas a' bhùth. Cuin a bhios sin? Bidh mi deiseil an seo aig 6 uairean. Ma bhios tu ann aig 6 mionaidean an dèidh 6, chì mi an sin thu, 's dòcha. Glè mhath. Fuirich, fosglaidh mi an doras. Tapadh leat. Feasgar math. Feasgar math leat fhèin. Ann am pàirt a trì bidh faclan ùra. Aon, busaichean. Busaichean is the plural of bus. Remember the plural ending -aichean. Busaichean. A dhà, an duine fhèin, the man himself, in this case the shop owner, an duine fhèin. A trì, saoil an toir thu dhomh. You'll remember an toir thu dhomh, which meant, will you give me? Saoil an toir thu dhomh is a more polite form of request. A ceithir, tha thu ann, it's you, as a greeting, tha thu ann, and tè bheag, a small one, a dram. A-nise, pàirt a trì, anns a' bhàr. Halò, tha thu ann, a Chaluim? Tha, an seo. Dè ghabhas tu, uisge-beatha no leann? Gabhaidh mi tè bheag, tha mi a' smaoineachadh. Tapadh leat. Sin thu. Slàinte. Tapadh leat. Slàinte. Cò bha anns a' bhùth? Cha robh ach an duine fhèin. Alasdair. Dè bha e a' dèanamh? Bha e a' glanadh na h-uinneig nuair a chaidh mi a-staigh. Dè bha e ag ràdh? Bha e ag ràdh gu bheil Gàidhlig mhath agam. Cha robh e ceàrr an sin idir. A bheil thu a' smocadh? Chan eil. Am faod mise smocadh? Faodaidh gu dearbh. Siuthad, tha mise coma. A bheil biadh sa bhàr seo? Chan eil mòran ann, ach tha brot ann agus feòil fhuar. A bheil an t-acras ort? Tha, cha do ghabh mi biadh idir an-diugh aig uair. Bha mi ro thrang. Ò, chan eil sgian is forc agam. Fuirich mionaid. bheil am brot math? Tha, ach tha e ro theth. Saoil an toir thu dhomh an salann? Seo. Tapadh leat. Am bi thu aig a' chèilidh a-nochd? A bheil cèilidh ann a-nochd? Tha, tha cèilidh ann a h-uile Dihaoine. Cuin a tha e ann? Aig leth-uair an dèidh 7. Cò bhios a' seinn? Chan eil fhios agam. Chan urrainn dhomh dol ann co-dhiù. Chuir mi an càr dhan gharaids an-diugh. A bheil thu fhèin a' dol ann? Chan eil fhios agam. Dè th' air an telebhisean a-nochd? A bheil fhios agad? Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil càil math air. Cha toil leam an telebhisean co-dhiù. Carson? Ach uill, chan eil mòran rudan math air uair sam bith an-dràsta. Càil ach repeats. Ach chunnaic mi aon rud math air an-raoir. Can seo. A bheil thu ag iarraidh drama eile? Chan eil, tapadh leat. Dh'òl mi gu leòr, cus 's dòcha. Feumaidh mi falbh dhachaigh a-nise, no cha bhi Màiri toilichte, agus bidh i a' trod rium. Tha sinn a' dol a-mach aig 8 uairean. Dè an uair a tha e co-dhiù? Tha e 7:50 mionaidean. Bidh i a' trod. Cha bhi, ma chuireas mi fhìn dhachaigh thu anns a' chàr agam. Chan urrainn dhut, ghabh thu cus. Tha deoch ort tha eagal orm. Chan eil, tha mi ceart gu leòr. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil. Feumaidh mi coiseachd, chan eil busaichean ann. Uill, thèid mi fhìn còmhla riut, 's cha bhi Màiri a' trod. Ceart gu leòr, trobhad. Ceart ma-thà. Ann am pàirt a ceithir, bidh facal ùr ann. Brògan, the plural of bròg, a shoe. You'll recognise the English word brogue. Brògan, shoes. Pàirt ceithir, a' dol dhachaigh. Fuirich rium, tha thu a' coiseachd ro luath, tha brògan ùra orm. Tha mi duilich. Ach dh'fhàg mi mo chòta, chuir mi dhìom sa bhàr e. Bidh e ceart gu leòr an sin gu a-màireach. Cha bhi, tha 5 notaichean anns a' chòta agus Tha fhios agam, bidh Màiri a' trod. Tha mi a' dol air ais, fuirich rium, cha bhi mi mionaid. Chan fhuirich, tha mise a' falbh dhachaigh. Ann am pàirt còig, cha bhi faclan ùra sam bith ann. Co-dhiù, nuair a bhios tu deiseil, pàirt còig, ann an taigh Chaluim agus Màiri. Càit an robh thu fad an fheasgair agus fad na h-oidhche? Bha mi anns a' bhùth. Gu cairteal an dèidh 8? Tha mi duilich, bha mi anns a' bhàr, tha eagal orm, a Mhàiri. An robh? Bha. Tha sin ceart gu leòr. A bheil? Tha. Ò. An robh thu a' tuigsinn siud? Glè mhath. You can check in the book if there were any passages you found difficult. Today's language sequence comes from Eilean Iarmain on Skye. A Chaluim, thig a-steach. Tapadh leibh. Suidh sìos. Tha e fuar a-muigh. Tha gu dearbh. A bheil thu ag iarraidh cofaidh? Tha, tapadh leibh. A bheil thu a' gabhail siùcar is bainne anns a' chofaidh? Tha. Iseabail. Seadh? Dà chofaidh le siùcar is bainne. Ceart gu leòr. Cò às a tha thu? À Glaschu. Is cuin a thàinig thu an seo? An-diugh aig 3 uairean air a' bhàta. Agus am bi thu an seo fada? Chan eil mi a' smaoineachadh gum bi. 'S dòcha latha no dhà. Sin an cofaidh. Tapadh leat, Iseabail. Briosgaid no pìos cèic? Chan eil an t-acras orm idir, tapadh leibh. Ghabh mi mo bhiadh air a' bhàta. An do ghabh? An robh e math? Cha robh e dona idir. Faodaidh mi smocadh? Faodaidh gu dearbh. Co-dhiù, dè tha thu ag iarraidh? Tha leabhraichean Gàidhlig agam an seo. A bheil sibh ag iarraidh gin? Dè seòrsa a th' agad? A h-uile seòrsa. Glè mhath. 'S toil leam leabhraichean. Most people associate Gaelic with the Scottish Highlands, but the language originally came into Scotland from Ireland about 1500 years ago. Gaelic speakers from Ireland settled in Argyllshire, founded the Kingdom of Dal Riata, and from there the language spread throughout most of Scotland. Gaelic came to Ireland with the expansion of the Celtic tribes across the continent of Europe, from their heartland in the upper Danube region. Those Celtic tribes spread eastwards as far as Asia Minor. Remember Paul's letters to the Galatians. And westwards into Spain and France. The ancient name for France was Gaul. From the continent, they spread into Cornwall, Wales, Ireland, the Isle of Man and Scotland. Nowadays, you can hear Celtic languages spoken in Brittany, Wales, Ireland and Scotland. Here's an example of Irish Gaelic. It's a news item from Irish television about oyster fishermen. Ach àite iasgaigh phuiblidh is ea Bá Thrá Lí, an dlìth iasgaigh a-rithist, agus maidir leis an sàr-acmhainn nàdúrtha seo aig an tìr, tha cead a chinn aig gach duine gan srian taobh istigh de na h-amanta iasgaigh a tha leagtha sìos. Níl ann ach go gcaithfear na h-oisrí a thabhairt i dtír aig àitean atá ainmnithe, mar a dtabharfaidh báillí Bhord Chaomhnóirí Iascaigh Chiarraí ceadúnas d'aon duine a lorgaíonn é, agus mar a scrúdóidh siad fo-mhála oisrí leis. Ach ní gá ach iad a chur i dtír go mídhleathach in áit éigin eile pé scéal é, agus gan ach suas le deichniúr báille chun faire amach dó so. Pé slí é, tá ceannaitheoirí áirithe ann len iad go léir a cheannach, go mídhleathach nó go dleathach. Ceannaitheoir is ea Micheál Ó Catháin. Tógaimid anso sa Daingean iad agus déanaimid iad a mheá, agus ansan cuirimid in uisce ná beidh truaillithe mar uisce Cuan Ráth na Caine, coimeádaimid ansan iad ar feadh coicíse agus ansan cuirimid amach iad. Agus cá gcuireann sibh iad go speisialta? Ó, cuirimid an chuid is mó go dtí an Fhrainc. Go dtí an Fhrainc. Agus cad déantar leo sa Fhrainc? Bhuel, cuid acu itheann siad iad is dócha agus cuid eile acu úsáideann siad mar, chun, cad a thugann tú air sin? Brídeáil, is dóigh liom. Brídeáil, sea, sea. Agus an bhfuil aon áit eile sa Fhrainc a n-úsáidtear iad chun brídeála? Tá cósta na Briotáine ar fad, bíonn siad á úsáid i gcomhair brídeála ansan, agus síos chomh fada le La Rochelle. Is dócha go bhféadfaí na hiascairí, na hoisrí go léir a thógaint go dtí áit amháin, lárionad nó rud éigin mar sin a chur ar bun agus ansin d'fhéadfaí iniúchadh níos fearr a dhéanamh ar na hoisrí a thógtar as an oyster bed agus na hiascairí bheaga a chur ar ais agus an pionós a mhéadú ar na daoine. In Ireland, Gaelic is an official language on a par with English. You'd hear in the extract the similarities to Scots Gaelic. Both languages belong to what's known as the Q group of Celtic languages, whereas Welsh and Breton belong to the P group. Although all these languages have a common root, Welsh and Breton are virtually incomprehensible to a Scots or Irish Gaelic speaker. A-nise, Na Bonaidean, Pàirt 15. Look out for two new expressions. Coma co-dhiù, couldn't care less or completely indifferent. Coma co-dhiù, and shìos am baile, down in the town. Shìos am baile, Na Bonaidean. Siuthad ma-thà, Alasdair. Ìm. Dusan ugh. Pinnt bainne. Botal vinegar. 2 chilo siùcar. 3 kilos feòla. Pacaid salainn. Tapadh leat, Anna. Càit a bheil am buntàta? Ò, Alasdair, tha mi duilich. Dh'fhàg mi am buntàta anns a' bhùth. Thig mi sìos am baile a-rithist. Sin thu fhèin. Agus uinneanan cuideachd. Uinneanan? Seadh, tha mi a' dèanamh onion sauce. Fuirich mionaid, dè na bha siud? 3 notaichean agus 10 sgillinn. Tha sin uabhasach, nach eil? Siuthad ma-thà. 3 notaichean agus 10 sgillinn. Agus siud 50 sgillinn eile. Tha mi a' falbh, cha bhi mi fada. Ò, can a-rithist e? 7 kilos buntàta agus... Uinneanan. Uinneanan. Uinneanan airson onion sauce. Ceart gu leòr, tha fhios agam air a-nise. A bheil an càr agad? Chan eil, feumaidh mi coiseachd, ach tha sin ceart gu leòr. Ò, chunnaic mi tourist shìos am baile. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil i a' tighinn an seo gu dìnnear. Gu dè seòrsa, no cha bhi dìnnear ann. Cha bhi mi mionaid. Ach, tha mi ag iarraidh aran cuideachd. Agus càise. Hello, Alasdair. Dè tha dol an-diugh? Chan eil càil às ùr. Ò, tha mi duilich. Seo agad Sylvia. Thàinig Sylvia à Dùn Èideann an-dè. Tha i sgìth agus tha an t-acras oirre. Seo, Sylvia, suidh an siud. A bheil thu a' fuireach fada? Ò, chan eil. Tha mi a' dol air ais gu Lunnainn a-màireach agus tha mi a' dol dhachaigh gu Toronto Dihaoine. Toronto. Tha sùil dhubh aig Alasdair. Bha e fhèin agus Dòmhnall a' trod a-raoir agus... Ò, tha mi duilich, Alasdair. Ach a-nis, a bheil, dè a' Ghàidhlig a th' air fish, a Chatrìona? Iasg. Ach tha mi duilich. Chan eil iasg agam idir an-diugh. Tha brot agam. Tha feòil is buntàta. Ò, bidh sin math gu leòr. Agus beagan briosgaid agus càise? Tha mi duilich. Chan eil briosgaid agad? Tha briosgaid agam, ach chan eil càise agam. Chaidh Anna sìos am baile. Cha robh i ag iarraidh càise. Bha càise gu leòr anns a' bhùth. Siud agad am buntàta agus na h-uighean. Siud agad am fòn, a Chatrìona. Innis dhomh dè tha thu ag iarraidh. Brot? Melon? Ò, trobhad. Cuir dhìot do chòta. Chan eil e fuar an seo idir. Tha an t-acras ormsa cuideachd. Am faigh mise rud sam bith a th' air a' mhenu? Bha mi ag obair dhut an-diugh. Siud agad Dòmhnall air a' fòn, Alasdair. Tha e ag ràdh gu bheil e duilich. Tha e shìos am baile agus tha e a' tighinn a-staigh. Ma tha, tha mise a' falbh. Chan eil thu. Fuirichidh tu an sin agus na bi a' bruidhinn ri Dòmhnall air tartan no Toronto. Ceart? Fuirich thusa còmhla riumsa. Chan eil trod math. Ah, uill, ceart gu leòr. Thig e luath gu leòr nuair a bhios fios aige gu bheil Sylvia an seo. Luath? Fast. Tha Dòmhnall fast? Tha. Chan eil, chan eil e fast idir. Tha e fast luath mar seo. Tha mi a' tuigsinn. Tha mi sgìth de Dhòmhnall 's den tartan aig Dòmhnall. Dè tha ceàrr air tartan? Chan eil càil ceàrr air beagan tartain, ach Dòmhnall, tha e, seall. Cò tha a' bruidhinn air tartan? Tha mi uabhasach duilich. Ach, tha sin ceart gu leòr. Siud agad rud beag airson do shùil. And now, a second chance to see some of the revision sketches. Thig a-steach. Tha e fuar an-diugh, nach eil? Tha gu dearbh, tha thu trang. Tha, tha mi a' glanadh na h-uinneig seo, ach tha mi deiseil a-nise, tha mi a' smaoineachadh. Dè do bheachd? Tha e glè mhath. Dè tha dol? Chan eil mòran. Cha robh duine a-staigh an seo an-diugh ach thu fhèin. Cha bhi thusa a-staigh an seo tric. Cha bhi, tha mi a' fuireach ann an Steòrnabhagh. Agus cò às a tha thu? Tha mi à Glaschu. Agus tha Gàidhlig gu leòr agad. Uill, tha beagan agam. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig. Agus am bi thu a' fuireach fada ann an Steòrnabhagh? Dè? A bheil thu gam thuigsinn? Chan eil, tha eagal orm. Tha thu a' bruidhinn ro luath. Can a-rithist e. Tha am biadh a' fuireach fada ann an Steòrnabhagh. Tha mi duilich, tha mi gad thuigsinn a-nise. Tha mi a' smaoineachadh gum bi. 'S toil leam e. Ò, tha e glè bhrèagha ceart gu leòr. Uill, tha a' Ghàidhlig agad uabhasach math co-dhiù. Tha mi math gu leòr air leughadh agus sgrìobhadh Gàidhlig. Ach chan eil mi uabhasach math air bruidhinn, tha eagal orm. Chan eil thu dona idir. Seall mise. Tha mi a' bruidhinn Gàidhlig fad an latha, ach chan urrainn dhomh sgrìobhadh Gàidhlig. Seadh? Chan urrainn. Bidh mi a' sgrìobhadh mo litrichean ann am Beurla. Ach, co-dhiù, dè tha thu ag iarraidh? A bheil càis agad? Tha. Tha pìos math an seo. A bheil cus ann? Chan eil, bidh sin ceart gu leòr. A-nise, thoir dhomh botal bainne. Agus ìm. Am fear seo? Bidh sin glè mhath. Agus pacaid tì. An tè seo? Cha toil leam an tè sin idir, tha eagal orm. Thoir dhomh an tè ud. Glè mhath. Seo. Tapadh leat. A-nise, a bheil uighean agad? Tha. Dè seòrsa? An fheadhainn mhòra. Seo. Agus dà phacaid bhriosgaidean. Dè seòrsa? Seòrsa sam bith. An toil leat an fheadhainn seo? Tha mi duilich, cha toil. An fheadhainn seo? Gabhaidh mi iad sin, is toil leam iad. Dè na tha na rudan sin ma-thà? Not agus 80 sgillinn. Sin agad e. Tapadh leat. Tha mi a' falbh ma-thà. Tha mi a' dol sìos don bhàr a-nise. A bheil? Tha mise a' dol sìos mi fhìn nuair a dhùineas a' bhùth. Cuin a bhios sin? Bidh mi deiseil an seo aig 6 uairean. Ma bhios tu ann aig 6 mionaidean an dèidh 6, chì mi an sin thu, 's dòcha. Glè mhath. Fuirich, fosglaidh mi an doras. Tapadh leat. Feasgar math. Feasgar math leat fhèin. Halò, tha thu ann, a Chaluim? Tha, an seo. Dè ghabhas tu, uisge-beatha no leann? Gabhaidh mi tì bheag, tha mi a' smaoineachadh. Tapadh leat. Sin thu. Slàinte. Tapadh leat. Slàinte. Cò bha anns a' bhùth? Cha robh ach an duine fhèin. Alasdair. Dè bha e a' dèanamh? Bha e a' glanadh na h-uinneig nuair a chaidh mi a-staigh. Dè bha e ag ràdh? Bha e ag ràdh gu bheil Gàidhlig mhath agam. Cha robh e ceàrr an sin idir. A bheil thu a' smocadh? Chan eil. Am faod mise smocadh? Faodaidh gu dearbh. Siuthad, tha mise coma. A bheil biadh sa bhàr seo? Chan eil mòran ann, ach tha brot ann agus feòil fhuar. A bheil an t-acras ort? Tha, cha do ghabh mi biadh idir an-diugh aig uair. Bha mi ro thrang. Ò, chan eil sgian is forc agam. Fuirich mionaid. A bheil am brot math? Tha, ach tha e ro theth. Saoil an toir thu dhomh an salann? Seo. Tapadh leat. Am bi thu aig a' chèilidh a-nochd? A bheil cèilidh ann a-nochd? Tha, tha cèilidh ann a h-uile Dihaoine. Cuin a tha e ann? Aig 7:30. Cò bhios a' seinn? Chan eil fhios agam. Chan urrainn dhomh dol ann co-dhiù. Chuir mi an càr dhan gharaids an-diugh. A bheil thu fhèin a' dol ann? Chan eil fhios agam. Dè th' air an telebhisean a-nochd? A bheil fhios agad? Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil càil math air. Cha toil leam an telebhisean co-dhiù. Carson? Ach, uill, chan eil mòran rudan math air uair sam bith an-dràsta, càil ach repeats. Ach chunnaic mi aon rud math air an-raoir, Can Seo. A bheil thu ag iarraidh drama eile? Chan eil, tapadh leat. Dh'òl mi gu leòr, cus 's dòcha. Feumaidh mi falbh dhachaigh a-nise, no cha bhi Màiri toilichte, agus bidh i trod rium. Tha sinn a' dol a-mach aig 8 uairean. Dè an uair a tha e co-dhiù? Tha e 7:50 mionaidean. Bidh i trod. Cha bhi, ma chuireas mi fhìn dhachaigh thu anns a' chàr agam. Chan urrainn dhut, ghabh thu cus. Tha deoch ort, tha eagal orm. Chan eil, tha mi ceart gu leòr. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil. Feumaidh mi coiseachd, chan eil busaichean ann. Uill, thèid mi fhìn còmhla riut, 's cha bhi Màiri trod. Ceart gu leòr, trobhad. Fuirich rium, tha thu a' coiseachd ro luath, tha brògan ùra orm. Tha mi duilich. Ach dh'fhàg mi mo chòta, chuir mi dhìom sa bhàr e. Bidh e ceart gu leòr an sin gu a-màireach. Cha bhi, tha 5 notaichean anns a' chòta agus Tha fhios agam, bidh Màiri trod. Tha mi a' dol air ais, fuirich rium, cha bhi mi mionaid. Chan fhuirich, tha mise a' falbh dhachaigh. Càit an robh thu fad an fheasgair agus fad na h-oidhche? Bha mi anns a' bhùth. Gu cairteal an dèidh a h-ochd? Tha mi duilich, bha mi anns a' bhàr, tha eagal orm, a Mhàiri. An robh? Bha. Tha sin ceart gu leòr. A bheil? Tha. Ò.